Da·o na·simang a·songni dingtang dingtang koborrangko knasona man·gen. Koborrangko parakatengipa Vena Sangma. Da·o skanggipa koborni katta bichangrangko knachengna. Lok Sabha pu·nanirangni gittamgipa bakni knalo pu·nanina pilakkon tarisamsoman·a. A·doko mikka jimbe oanichi Meghalayani dingtang dingtang blokrangoniko bilongbe nosto ong·ani koborko man·soa. Manipurni dingtang dingtang bakrango mikka jimbe oa baksana bilongbe sil ga·aka. Assamni git ring·gipa Nahin Afrinko UNICEF Indiani Youth Advocate-na seoka. Da·o koborrangko talbate parakatna. Adita antirangna sal rakchangani ja·mano Shillongo aro Meghalayani dingtang dingtang bakrango mikka jimbee oangaha. Indiba mikka oa baksanaba East Khasi Hills-ni dingtang dingtang bakrangoniko bilongbee nosto ong·ani koborrangko man·soaha. East Khasi Hills-ni Deputy Commissioner SC Sadhuni aganani gita, Mawryngkneng blokoni dam 21mang nokdangrang nosto ka·ako man·aha. Uni ja·mano Mawphlang blokoni dam 8 nokdangrang aro Mawkynrew blokoni dam 1 nokdang nosto ka·ako man·aha. Mijalo balwa ta·raka baksana mikka jimbee wamatingo adita nokdangrangni nokkingrangko balwa kikangaha. Deputy Commissioner-ni aganani gita nosto ka·ako man·gipa nokdangrangna da·alo CGI sheet-rangko suale on·gen. Indakmitingon district-ni dingtang dingtang bakrango mikka balwa ong·engkuani gimin pilak nanggitikani ong·gipa obostarangko ta·raken nirokatna man·na gita District Administration, Line Department-rang baksa kobor ra·grike dongenga. Manderangni naljokanina mangrakgijagipa electric poles-rangko ra·gale galchina gita MECL baksa agangrikanirangkoba dakaha ineba uiataha. Lok Sabha pu·nanirangni gittamgipa bakni pu·nanina pilakkon tarisamsoman·aha. Ia bakni pu·nanio dam 10 a·dokrang aro Union Territory-rangni dam 93 constituency-rango knalo pu·naniko ong·atgen. Ia bako Gujaratni dam 25 seat-rang, Karnatakani dam 14 seat-rang, Maharashtrani dam 11 seat-rang, Uttar Pradeshni dam 10 seat-rang, aro Dadar and Nagar Haveli aro Daman and Diu Union Territory-rangoba pu·nanirangko ong·atgen. National Testing Agency, NTA-chi National Eligibility cum Entrance Test, NEET porikkako ong·ataha. Sak 24,000 batpilen chatro chatrirang ia porikkako sena man·aha. Ia porikkakoara a·song gimikoni dam 557 songjinmarangoni aro Indiani a·palchini dam 14 songjinmarangoni dingtang dingtang center-rango ong·ataha. NTA-ni aganani gita Rajasthanni Sawai Madhopuroni damsa exam center-o question paper-rangko ong·gija sualaha aro uako invigilator-rangchi tik ka·pilna man·ani somoiode mitam chatro chatrirang question paper-rangko ra·eming center-oni re·angman·ahachim. NTA-ni aganani gita ua mingsa a·selna agrede 2024 bilsini NEET UG porikkako a·song gimikni pilak gipin examination center-rangode nambeen aro tom·tomen porikkako ong·atna man·aha. Director of Health Services, MCH and FW, FV Kharsing, Meghalayani sana banani rokomko namdapatna gita da·o donggipa kam ka·gipa manderangko chu·sokbee kam ka·atna nangengani gimin ua aganjana pangaha. Chang 23gipa Scientific Conference baksana Meghalaya Medical Services Association, MMSA-ni General Body tom·aniko ong·atgipao jean Sonibaro matchotaha. Uno agananiko dakengmitingo uni aganani gita sana bananio kam ka·gipa manderang chu·ongjanian a·doko dal·batgipa neng·nikani ong·enga. Uni aganani gita uamang bang·bea ra·bianirangko chagrongenga aro chagrongangkugen. Re·baeming apsan bakrime kam ka·anichi pilak gadangrangon chu·sokani aro tang·doroaniko ong·atna man·gen. Ua a·gilsakni sana banani gadang baksa apsan ong·pana nangani gimin aro sana banani a·bao gital kamko a·bachengatanirang aro gital nikani ba man·anirangni gimin an·tangtangko ma·siate dongchinaba ua janape aganaha. Boeing Starliner-ni skanggipa crew mission-o Indian American astronaut Sunita Williams changsatai knalo salgi bangbangchina bildoangtaigen. Boeing-ni salgi bangbangchina spacecraft-o mandeko gate watatchengenggipao ua ru·uta somoirangna nichake dongengaoni Starliner-o gadoeming salgi bangbangchina bildoangtaigenok. International Space Station-ona Starliner-ni mandeko gate skanggipa changna watatenggipa Crew Flight Test, CFT, mission-o Sunita Williams, NASA-ni sakgipin astronaut Barry Butch Wilmore baksa re·anggen. Astronaut-rang Sunita Williams aro Barry Wilmore ma·ang knalo Indiani somoi gita pringnin bilchakatanggen. Uamang sakgni Floridani Cape Canaveral Space Force-oni United Launch Alliance Atlas V rocket-oni bildoanggen. Manipuro a·dokni dingtang dingtang bakrango mikka jimbee waa baksana bilongbee stil ga·akenba nok jamrangko nosto ong·ateming songoni bang·a manderangkon nokgri jamgri ong·ataha. Kontaprakko kilometer 55 ta·rake mikka jimbee waa baksana bilongbee stil ga·akeming Imphal East District, Imphal West District, Thoubal District, Noney District aro Bishnupur District-rangni dingtang dingtang bakrangko bilongbeen nosto ka·aha. State Environment and Climate Change Directorate-ni parakatani gita Tamenglong District-o 21.6 mm mikka waenba Robibaro mikka jimatsrange wagipa ong·aha. Mikka jimbee waa baksana stil oneming a·dokni bang·a nok jamrangko, sam-bolrangko aro gama ge·anirangko nosto ka·aha. Assamni git ring·gipa Nahin Afrinko adita sal somoirangna skang UNICEF Indiani Youth Advocate-na seokaha. Nahin Afrin baksana Bollywood-ni mingsinggipa actress Kareena Kapoor Khan aro gipinrang sakgittamko UNICEF-ni ambassador-rangna seokaha. Uko uni ripengrang Gorangsi, Kartik aro Vinisa ma·ang baksa UNICEF Indiani Youth Advocate-na seokaha ine ua chadambe git ring·gipa X-o parakataha. Mizoram University-oni Zoology Department-ni professor aro uni scholar-rang Myanmar Rakhine a·dokoni gital ma·malni chipuko man·aha. Uamangara Mizoram University-oni Zoology Department-ni Professor H.D. Lalremsanga, Research Scholar Lalbiakzuala, Vietnamese herpetologist Tan Van Nguyen aro German herpetologist Gernot Vogel ma·ang ong·a. Ua dol Mizoram, Bangladesh aro Myanmar-oni morphological aro molecular data-o pangchakeming Herpetoreas xenura species complex-ni taxonomic status-ko che·em che·em niengmitingo Myanmar-ni Rakhine a·dokoni Rakhine Yoma Elephant Wildlife Sanctuary-oniko gital ma·malni chipuko man·aha. Ua gital man·gipa chipukoara mingsinggipa French taxonomist Patrick David-ni ja·man Herpetoreas davidi ine biming mingaha. Garo Hills-ni Royal Enfield Bikers Community, South Garo Hills-ni District Medical and Health Office baksa apsan bakrimenba South Garo Hills District-ni Ga·regittim songo Free Medical Health Camp-ko Robibaro ong·ataha. Ua jolo namgipa sana banani cholko da·o man·jaenggipa songni manderangna indin check-up ka·aniko on·an baksana samrangkoba indin suale on·aha. Medical camp-ko ong·atgipao bak dongpagipa Garo Hills-ni Bikers Community-rangara NH 51 Rebels, Tribal Nation Riders, Tura Enfield Crusaders, Solo Riders aro Goalpara Bullet Brothers Motorcycle Club, Stag, Black Hurricanes aro Reramoni mitam biker-rang ong·a. International Cricket Council, ICC, Robibar salo 2024 bilsini changskugipa ICC Women's T20 World Cup-na fixture-rangko parakataha. Jekon October 3 tarikoni October 20 tarikona Bangladesh-o ong·atenga. Dol 10 team-rang sal 18-mang baten Bangladesh-ni biap damgnio Dhakani Sher-e-Bangla National Cricket Stadium aro Sylhet-ni Sylhet International Cricket Stadium-o chang 23 match-rangko kal·gen ine ICC koborko on·aha. Cricket kal·ani sal somoirangkoara Dhakao tom·aniko ong·atgipao parakataha, jeon Bangladesh Cricket Board-ni President Najmul Hasan baksana ICC-ni CEO Geoff Allardice aro India aro Bangladesh Women's Team-ni captain-rang Harmanpreet Kaur aro Nigar Sultana ma·ang bak ra·aha. Da·alni koborang iarangsan, sakantikon koborang knatimsoanina mitela aro walnam.